sæl. Já, Pornhub 7, við vorum 7 myndir það með þar og ræddum við möguleika til sýningarhalds. Við ákvaðum að miða við síðustu 20 ár og fórum svona fram og tilbaka. Og fyrir 20 árum þá teljum við að það hef verið auðvelt bara fyrir unga íslenska myndlistamenn að sýna aðgengi að góðum sýningastöðum hér heima heldur en erlendis. Og þá miða við þegar ég lauk námi frá Bretlandi að það var miklu auðveltara fyrir mig að geta sýnt í nýlistasafninu og fleiri sambarlegum stöðum heldur en var fyrir kollega mína í London. Núna 20 ára síðan með því að þannig að þetta er gjörbreyst að það er mjög erfiðara fyrir unga myndlistamenn núna að fá sýningaraðstöði heima meðan að erlendis að þá hefa galleríuna slíkt margfaldast og við getum og umhverfast myndlistarsenar hvort sem það er í London eða Berlín eða annars staðar. Þannig að þarna höfum við raun og verið tapað á þannig forskoti. Nú, síðan rifjum við það einnig upp að einmitt 1990 þegar ég kom heim að þá sýndi ég í listasafninu og þá gekk það einfallega þannig fyrir sig að ég fekk afhendan lykil á mánudegi og síðan afhendi hann stjórnin aftur mánudaginn eftir að sýningunni lauk og ég sá algjörlega allt sjálf frá Artiset og þetta myndi aldrei gerst í dag og myndlistamenn myndi ekki sættast við þetta í dag og það er algjörlega breytt sena. Nú Kristjana Sandberg sagði svipaða sögu frá Kjarvalsstöðum og einnig að þá borguðu myndlistamenn háar fjárhæðir fyrir að sýna og það þótti það sem er náttúrulega allslæmt og það hefur þó breyst. Nú, ég reyni að fara hratt yfir, en nýlistasafnið kom aftur og aftur upp af því að nýlistasafnið er bakland myndlistamanna og það hefur haft mjög mikilvægt hlutverk og hefur það afl sem að saga og hefðir og reynsla hafa bak við sig og þess vegna var mikið samstæðum það að það þurfti að tryggja því fjármagn og það eru umræður um að nýlistasafnið væri bákn eins og stóra söfnin að það má vel vera en það er mikill munur á að það stjórna myndlistamenn því bákni og það er mikilvægt afl og þetta bakland fyrir myndlistamenn sem er mjög mikilvægt að missa ekki sjónir á. Nú, ef við heldum áfram, þá ræddum við til dæmis Kling og Bank tímabilið sem var þetta ákveðna hreyfiafl sem var mjög mikilvægt og allar þar vinnustof sem þar veru og það kannski merkilegasta var þetta hreyfiafl, það þarf ákveð hreyfiafl til þess að hlutirnir rúlli áfram á einhvern þessna stjórnlausan hátt og það listist mikið afl úr læðingi sem að skiptir verulegu máli. Nú það var mikið talað þegar kom síðan að þessum söfnum að þá var mikið talað einsleitni og svona að þá að það kæmi fleira þá var mikið verið að gera það sama og hver eldi annan og það var líka það að það er ákveðnum kannski ekki kynslóðum en það er ákveðn tegunda myndlist sem að ákvergi atkvarð og í þessu tilfelli var nefnt dæmi að þegar var sýning hér í þessu húsi á aðföng, hvað heitir þetta, kipt aðföng, aðkipt aðföng, að þá hérna var eingöngu eitt verk á þeirri sýningu sem að ekki var kipt í átta og það sem þótti svona dæmi þessa einsleitti og hvernig fer allt annan. Nú við fórum yfir hérna margt og til dæmis skoðum við aðeins yngstu kynslóðna í dag og það er mjög áberandi hvernig hún nálgast sýningar á allt annan hátt heldur en mín kynslóð og kynslóðin þar á eftir
að þau svona búa til rými fyrir sig, þau eru miklu, miklu betur tengd, þau fara erlendis í skiptinám og þau halda miklum tengslum og eru og búa til farveg fyrir sig og það er tölvur hópur sem að einhvern veginn nær alveg að þroskast og þróast þó að það komi hvergi nálægt þessum stóru söfnum. Og það er svona spennandi hvernig þau fara aðra leið og svona niðurstaðan held ég sem að úr þessu öllu saman var að það sem væri langt mikilvægast væri að tryggja myndlistamönnum aðgang að fjármagni og þannig að þeir hafi þar aðstöðu til þess að þróa sín verkefni, gera þau frambærileg og tilbúin til þess að sýna. Að það er það sem fyrst og fremst þarf að tryggja. Það er sjóði sem myndlistamenn geta sótt um og að fjármagn fari beint til myndlistamanna án þess að fara í gegnum einhverju síu til þess að tryggja þá tilraunastarfsemi og alltaf samstarf, mismunandi samstarf sem er í gangi og það gerist ekki annars staðar en út á vettvangi. Takk fyrir.